El gallo sin cresta, de María Granata. Una mañana de enero, a un gallo blanco se le voló la cresta. La vio desaparecer en dirección al sol y dijo muy preocupado: «Si llega el sol, se me va a quemar». Una gansa amiga le puso en su lugar una flor colorada, pero a cada momento la flor se le caía. La cresta, llevada por el viento, de tanto estar en el aire aprendió a volar y al fin se quedó dormida en una nube. Como la nube era muy delgada porque había tomado poca sopa de vapor de agua, se agujereó y la cresta cayó arriba de un tren. Ya despierta, se metió en la locomotora sobre la cabeza del maquinista. Cuando el tren se paró en una estación, los pasajeros gritaron: «Este tren está manejado por un gallo. Le vimos la cresta». Y nadie quiso seguir viaje. El maquinista la arrojó al andén. Una niña se la llevó a su casa y la metió en un sobre. En el sobre escribió: «Al gallo que perdió su cresta», y la mandó por correo. Y la cresta fue de gallinero en gallinero. Cuando encontró a su gallo blanco dormido en una pata, se puso en su cabeza y lo despertó. «¡A cantar, que ya sale el sol!». El gallo se miró en un charco de agua clara y al verse con cresta lanzó un quiquiriquí que duró hasta la salida del sol del día siguiente.